jedina stvar koju moraš napraviti je maknut se odavde, a pogotovo od Ane. Ja neću nikog, hoću samo Matu, ja njega volim. A koga briga koga ti voliš? Koga to briga? Voli li on tebe? Što želiš? Uništiti cijeli svoj život? Potrošiti ga ganjajući frajera kojim se živo fučka za tebe? Nisi u pravu. Ma nemoj. A ko je sad tu uz tebe? Di je on? Ne vidim ga. A znaš gdje sam ga vidjela? Kod Ane. Blanka. Ti zaslužuješ nekoga kome ćeš biti na prvom mjestu. Stvarno to misliš? Naravno da to mislim. Ali tvoj život je tvoj izbor. Ako ga želiš potrošiti na nekoga ko te uopće ne voli, samo izvoli. Ali ne zaboravi da siromašni jako ružno stare. Znaš, nemoj da ti se dogodi da te sretnu za par godina i kažu: gle, eno Blanke, nekad je bila tako zgodna, što mi se sad dogodilo?